ومرحبا بكم إلى هذا القضاء الذي تخصصه جريدة الشعب في كل مغالي مناقشة مختلف القضايا الوطنية والدولية وكذا المساهمة في الحركية الاجتماعية والخيرية في الجزائر. واليوم نستضيف لكم أحد نجوم كرة القدم الجزائرية فوزي غلام، مرحبا بك في جريدة الشعب، كما أرحب بكل الحاضرين معنا. وكذا سوف تكون هذه الندوة أو تخصص إلى الإعلان عما سيقوم به أو الجمعية التي سوف تؤسس، وهي جمعية فوزي غلام الخيرية، والتي ستستهل نشاطها الخيري لتقديم مساعدات أو التفاتة خيرية إلى ضحايا ولاية المدية في منطقة المهو. مرة ثانية أرحب بكم جميعا، كما أرحب بالأسرة الإعلامية التي نرى أنها مهتمة كثيرا اليوم بهذا الحدث، مرحبا بكم. لن أطيل عليكم وأحيل الكلمة مباشرة للسيد القاسم شحاوة، مسؤول في مؤسسة غلام أو رئيس مؤسسة غلام الخيرية، لتقديم الحاضرين معنا، فليتفضل مشروعا في حدود دقيقة. السلام الله عليكم وصحتكم. إذا سعداء جدا باستقبالكم ضمن هذا الفضاء الإعلامي لحرية التعبير بإعادة جريدة وهي جريدة الشعب. نشكر سيدة أمينة بالباش وسيدة خلفاوي لمنحهم لنا هذا الصرح الإعلامي الكبير لنبدأ ونبادر بأعمالنا الخيرية. نسعد كثيرا باستضافة اللاعب الدولي الذي شرف الجزائر ومنحها فرصة ليرفرف علم الجزائر عاليا في كل المحافل وفي كل الملاعب الدولية إثر تفوقه في العالم في مجال بالتأكيد كرة القدم. إذا نبدأ في تقديم المشاركين. معنا مضيفنا سي أمين بالعمري، مسؤول المنتدى، تحية له. تحية سي أمين. معنا أيضا فوزي غلام الرئيس الشرفي لمؤسسة غلام الخيرية، تحية سي غلام. سي غلام ومعنا أيضا شقيق غلام نبيل رئيس مؤسسة غلام الخيرية، نشيط جدا نبيل يعطيك الصحة. أيضا يحضر معنا سيد فهد بن خروبي مدير التسويق لشركة جيون، هي شركة المساهمة في جل النشاطات الخيرية وستكون مرافق خيري في كل الفعاليات الخيرية لهذه المؤسسة. لا أطيل عليكم وأحيل الكلمة بداية إلى السيد نبيل رئيس مؤسسة غلام الخيرية لإعطاء نبذة عن أهداف المؤسسة هذه الخيرية. Le rôle de cette société. Tout d'abord, je vous salam alaikum à tous. Je voudrais commencer par une petite histoire qui est, on va dire, qui représente un petit peu l'état d'esprit. C'est l'histoire d'un colibri, c'est un petit oiseau, et il y a un feu dans une très très grande forêt. Et le colibri va dans une rivière, il prend de l'eau, il va dans la forêt, il déverse de l'eau, il repart ça plusieurs fois. On sait tous que ça ne sert pas à grand chose, mais à un moment donné, il fait ça, il continue, et un jour, il y a tous les animaux qui le regardent et qui lui disent « Mais pourquoi tu fais ça ?» Il leur dit « Ça ne sert à rien », il dit « Moi au moins j'aurais fait mon devoir ». Et le devoir de la Fondation Fawzi Roulam, c'est d'aider ceux qui en ont besoin, c'est d'aider le pays, et c'est dans notre devoir de faire ce qu'il faut. Donc voilà, on a créé la Fondation pour aider en première partie les orphelins, mais aussi les nécessiteux, l'environnement. Donc on va essayer de faire un maximum de choses pour le pays, parce que c'est le devoir de Fawzi entre autres, et le devoir de toute Algérie. Donc voilà. المختصر المفيد. بالتأكيد رانا تعرفنا على الهدف الرئيسي أو المرمى الأساسي التي ترمي من خلاله مؤسسة غلام الخيرية، وهو فعل الخير في كل أقطار الجزائر الحبيبة، وعندهم مشاريع راح نتحدث عليها طيلة هذا
الجلسة تاعنا حتى في أقاصي الجنوب ليستفيد جل العائلات وجل الأطفال وخاصة فئة اليتامى من خيرات هذه المؤسسة الخيرية. نحيل الكلمة لضيف الجزائر ابنها البار اللاعب الذي بفضله رفرف علم الجزائر عاليا فوزي غلام رئيس الشرفي لمؤسسة غلام الخيرية. تفضل أمو كونسيرمون سات فونداسيون. Alors tout d'abord, c'est vrai que je suis jeune pour répondre aux dames qui disaient que j'étais jeune. Non, c'est vrai, aujourd'hui les footballeurs ont une certaine notoriété et un certain devoir. On a beaucoup de droits, on a aussi pas mal de devoirs. Après, au niveau de ma fondation, c'est vrai que c'est une idée qui m'a apparu quand j'ai commencé ma carrière. J'ai toujours rêvé de faire une fondation pour aider les gens. Mais de par mon statut, je commençais ma carrière, j'étais pas encore, on va dire, en équipe nationale bien intégrée, donc je ne peux pas me permettre de pouvoir utiliser mon image à bon escient. Donc j'ai dû attendre. J'ai attendu une année, deux années, jusqu'à mes 25 ans. Et aujourd'hui, on a décidé de se lancer dans ce projet, même si on sait que c'est quelque chose qui va être difficile. Mais c'est pour ça que j'ai décidé de me lancer assez jeune, c'est parce que j'ai le temps de faire peut-être des erreurs, de pouvoir les corriger. Et c'est pour ça aussi aujourd'hui que je suis venu pendant le mois de Ramadan et surtout pendant mes vacances, pour pouvoir faire quelques actions, mais surtout pour évaluer un peu la situation et dans quel domaine je devais pouvoir m'améliorer et surtout dans quel domaine on en avait vraiment besoin. Parce que comme on a dit, mon rôle principal aujourd'hui c'est d'aider les orphelins, mais aussi d'aider la jeunesse algérienne, c'est-à-dire les jeunes, peut-être pas ceux qui ont mon âge, mais un peu plus jeunes, pouvoir leur donner de l'espoir, l'espoir de la réussite. Et la réussite, aujourd'hui, c'est nous. Donc il faut leur montrer que l'espoir, il est là, et qu'il ne faut pas lâcher. Et Inch'Allah, si Dieu il le veut, ils aient la réussite comme nous, Dieu nous l'a donné. Donc aujourd'hui, c'est vraiment un message d'espoir et de pouvoir aider ces jeunes-là pour qu'ils puissent réaliser leurs rêves, Inch'Allah, parce qu'aujourd'hui en Algérie, il y a beaucoup de pessimisme. Donc aujourd'hui, on essaye de donner un peu d'espoir à tout le monde pour qu'ils puissent s'épanouir eux-mêmes après nous, parce qu'aujourd'hui, on est le présent, je suis le présent de l'équipe nationale d'Algérie avec mes collègues, mais eux, ce sera le futur. Donc aujourd'hui, on prépare le futur, Inch'Allah. Ça va commencer dès à présent et j'espère après la fin de ma carrière on va continuer à faire des actions. Donc je tiens à remercier le partenaire géant qui a tout de suite répondu présent à ma sollicitation. Le fait que la fondation n'a pas été créée, on n'a pas pu demander beaucoup d'aide des sponsors parce que c'était pas mis sur pied. Aujourd'hui que la fondation a été créée, on va pouvoir faire appel à des sponsors. Et c'est vrai qu'on a aussi eu l'aide de l'APC d'Alger Centre qui nous a répondu présent tout de suite. Et aussi l'aide de la jeunesse, le ministère de la jeunesse et des sports, la DGS, avec le président hier qui m'a fait une agréable surprise en visitant un camp avec des enfants du sud du Sahara. Donc pour moi, ça a été vraiment quelque chose d'exceptionnel, de merveilleux. Et j'ai eu le temps de rencontrer pas mal de personnes durant ces 4 jours que j'ai pu passer en Algérie, qui m'ont fait beaucoup de bien, qui m'ont remis les pieds sur terre aussi, parce qu'on en a toujours besoin, qui m'ont permis de voir un peu l'engouement qu'il y avait autour de cette équipe nationale, la popularité qu'on pouvait avoir, et aussi l'exemplarité qu'on doit avoir auprès de ces jeunes-là qui nous suivent au quotidien, et qui suivent nos performances, non pas seulement en équipe nationale, mais aussi dans nos clubs respectif qui moi a évolué en Italie. Donc c'est vrai que ça fait plaisir de voir que je suis suivi en Algérie, même moi qui viens d'Italie. Et comme je le disais, je tiens à remercier un peu tout le monde pour aussi le journal El Chef qui m'a accueilli aujourd'hui. Donc c'est vraiment, je vois que tout le monde met en œuvre et me facilite pour que je puisse aider à mon tour l'Algérie, Inch'Allah. Parce que mon projet, c'est d'aider l'Algérie, c'est pas non pas de pouvoir profiter seulement de mon image, mais d'aider l'Algérie grâce à mon image et grâce à l'équipe nationale. Mais cela passe par les performances, donc c'est vrai que je vais devoir être performant sur le terrain pour continuer à pouvoir aider
à aider ces jeunes-là. Plus je vais être performant, et je le sais, plus on va me faciliter les choses et plus je vais pouvoir aider. Donc d'abord, ça va être un travail sur moi-même au quotidien. Donc comme beaucoup de personnes ont pu le voir, j'ai déjà commencé ma préparation malgré que je reprends un NAB dans 2 semaines. Parce que aujourd'hui, je suis un professionnel et je me dois d'être cette année très performant pour mon pays et pour mon club, pour que je puisse apporter vraiment le maximum à la fondation, parce que aujourd'hui c'est la fondation Faouzi Roulem, mais elle ne m'appartient pas, elle appartient à tous les Algériens. Donc voilà, je tiens à remercier un peu tout le monde. Et aujourd'hui, ce soir on est là pour une œuvre que l'on devait réaliser cet après-midi, mais qui par des problèmes techniques et logistiques, on n'a pas pu réaliser. C'est vrai que c'est la première, ma première déception, mais je sais qu'il va y en avoir plusieurs. Mais aujourd'hui, c'est ma première déception parce que j'ai réalisé pas mal de choses depuis mon arrivée, même des choses qui n'étaient pas prévues au programme avec du temps libre. J'ai laissé mes soirées pour, au lieu de manger, de profiter de mon Ramadan en famille, j'ai donné du temps aux Algériens parce qu'ils le méritent. Donc je tiens à m'excuser d'abord auprès de la ligue de Niobe, parce que je ne me suis pas déplacé. J'espère que en faisant cette conférence de presse, on arrive à pouvoir toucher le plus de monde possible, même si ce n'est que partie remise, Inch'Allah. J'espère pouvoir venir, comme j'ai promis aux enfants du sud du Sahara de leur rendre visite, Inch'Allah, au mois de décembre. Donc c'est un projet vraiment qui me tient à cœur, que je réaliserai, Inch'Allah. Si Dieu le veut, il me garde, bien sûr. Mais sinon, comme j'ai dit aujourd'hui, j'ai créé cette fondation qui va, j'espère, continuer après ma mort. Donc j'espère que ça va continuer. Donc excusez-moi. Pour le moment, elle est khair, Inch'Allah, le mektoub. Voilà. Après sa mort, c'est Inch'Allah, elle devrait 100, 200, 300 000 Amis. الطرف الرابع في جلساتنا هذا، ومثل ما قال وتفضل اللاعب فوزي غلام، أنه نحاول أن نرسل رسالة خير وسلام. إن شاء الله هذه الرسالة ستتأتى وتتحقق إن شاء الله هذا الحلم، لكن بتضافر جهود، وحتى تؤمن بعض الجهات بهذه الرسالة السامية. معنا عناصر أخرى كما يقولوا جنود الخفاء التي آمنت بهذا المشروع الخيري، من بينهم سيد فهد بن خروبي مدير تسويق لشركة جيون إلكترونيك، هو سبونسور لرايح يرافق مؤسسة فوزي غلام في هذه المسيرة، مسيرة الخير والعطاء لصالح العائلات المعوزة. يتفضل كلمة بالمناسبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نحب نشكر جريدة الشعب لاستقبالها اليوم هنايا. اون فو ميرسي بوكو. نحب نشكر كان لا فامي غلام كامل المبادرة هذه اللي داروها، سي اون تري تري بون انيسياتيف. الجيري بو فريمون تيري بارتي، اي لي الجيريان اون جينيرال. Chez les 4G électroniques, c'est une société qui a une conscience, on va dire, sociétale. Nous avons fait le chef de l'Algérie, nous avons fait le maximum de temps, que ce soit du point de vue technique ou même du point de vue humanitaire. On s'investit matériellement, financièrement, de la santé, qui m'a fait la démarche. L'Algérie, donc, c'est la santé qui s'investissent, mais qui investissent. On n'a plus besoin d'investissement, on a besoin de gens qui s'investissent. Il n'y a pas que l'argent pour, dans un investissement, il y a aussi l'effort physique, il y a aussi la bonne volonté. Voilà, on a dit que nous avons beaucoup de choses avec Nabil ou Fawziat et comme ça. Merci beaucoup. Voilà, on a avec vous, la Fondation Fawzi Roulam, le Chab, le Jazaïri ou le Jazaïr Ahmed. Je vous remercie que tout le monde a fait un peu de temps. Il y a un peu de temps, mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, mais il y a un peu de temps. بدأنا المنتدى بساعة متأخرة، لهذا سوف ننتقل مباشرة إلى أخذ بعض الأسئلة التي تطرح على اللاعب الدولي فوزي غلام. نبدأ بالسي عمار، تفضل. بونسوار، صحفتكم، بيانفوني بارمي نو فوزي.
Félicitations pour la fondation et bon courage pour ce que vous faites. On va parler football si vous voulez bien. L'actualité oblige. L'équipe nationale a eu cette, ce soir un nouveau entraîneur, le Serbe Rajbak. Un commentaire pour lui sur cette désignation. Et est-ce que l'école yougoslave avec Ali Lusic et maintenant avec Rajbak? Un commentaire s'il vous plaît. Voilà, je suis obligé de poser la question à Fonzi Roulam, l'homme, pas le sportif. Voilà. S'il vous plaît, Fonzi Roulam, concernant l'association, est-ce que vous avez créé un compte YouTube, Facebook, Twitter pour faire connaître cette fondation? C'est ma première question. Et ma deuxième question, par rapport toujours à l'association, à part l'action de me dire, est-ce que vous avez tracé une feuille de route annuelle pour faire des actions au doublage? Merci. La présence de Fosé, on s'oblige de parler au foot. Monsieur, question. Loin de nom de nouveau entraîneur algérien, est-ce que la sélection est prête de travailler avec n'importe quel entraîneur pour réaliser notre rêve, la troisième qualification du monde consécutive, Inch'Allah, et jouer les premiers rôles dans toute l'Afrique de l'Ouest? Bon, loin. Rahim, Oulchi, Moukoulkoum, Sahar, Ndalkoum, Sahar, Tourkoum. وانا جد سعيده بتواجدي يعني بينكم وفي الحقيقه اللي دعتني هي صديقتي واختي نعيمه والاخت امل هي امينه هي اختي كذلك نحن ننتمي لنفس نفس الحزب يعني انا نقدر نقول لكم راني انا نحب بزاف الاعمال الخيريه ونفرح كي نشوف يعني حاجه كما هذه اول شيء نتمنى التوفيق للشاب غلام راك شرفت الجزائر وانا نقول دائما بحكم اني انا مغتربه نقول باللي راهو الجزائريين في الخارج وهما وجه الجزائر يعني انت اليوم راك شرفت الجزائر والشباب اليوم راهم فرحانين انهم تعطي لهم كذلك صوره عن شاب عنده طموحات ونجح ونتمنى لك كل التوفيق ان شاء الله باش ما نطولش عليكم انا كذلك راني راح نقوم بعمليه راني بصدد التحضير لها ان شاء الله يوم 27 رمضان في تونس في ولايه القصرين لفائده العائلات المعوزه ساقوم بمأدبه افطار على شرف تقريبا 400 عائله جزائريه بحضور السلطات التونسية لولاية القصرين وسيكون فيه هناك ختان لأطفال تقريبا 35 طفل من عائلات جزائرية وتونسية وتوزيع كذلك قفة رمضان يعني سيفغي ماهوش بالشيء السهل وقت اللي تحب تدير الخير لكن الشيء اللي يفرح انه نحن الجزائريين حتى كان نختلفوا يعني في التوجهات السياسيه لكن العمل الخيري نحن دائما يد واحده ودائما متضامنين والشعوب الاخرى بحكم راني مغتربه يحسدونا على هذه الميزه اللي موجوده في الجزائري وشكرا. شكرا جزيلا فوزي غلام، شكرا نبيل، شكرا امين بالعمري. سي فهد بن خروبي درك نعطوك الكلمه، انت والشخص الثاني اللي راح يكون فاعل في هذه اول مبادره، هكذا نبيل اول مبادره، لا بروميير اكسيون في لا فونداسيون غلام هي تفضل علمنا عليها وانا نكمل. Donc on a voulu commencer notre première réaction, parce qu'on a fait des actions, mais une première réaction, on va dire, assez importante, c'est avec l'association Anis, si je ne me trompe pas. Donc aider les sinistrés de Mihoud, parce que c'est des gens qui n'ont peut-être pas... En plus, en plein mois de Ramadan, c'est le moment qu'il faut aider. Donc j'aurais aimé sensibiliser tous les Algériens, se dire que ce qui est arrivé à Mihoud, ça peut arriver n'importe où en Algérie, ça peut nous arriver à tout le monde, à nos familles, et qu'ils ont besoin de nous, et qu'il faut qu'on soit présent. Il faut qu'il y ait un élan de solidarité, et qu'à un moment donné, il ne faut pas oublier ces gens-là. Même si parfois la vie, elle nous prend, même si parfois la vie, elle nous pousse à faire autre chose, il faut être sensible à ce type d'action, et il faut être actif. Donc moi, je tiens à féliciter surtout les gens comme Adel,
et toute son équipe, parce que je les ai vus œuvrer. C'est des gens qui travaillent dur sur le terrain, qui essaient d'aider un maximum de gens. Nous, on arrive ponctuellement, on essaie de faire un maximum de choses, grâce à l'image de Fonzi, entre autres. Mais eux, ils sont tous les jours sur le terrain, et ceux qui ont le plus de mérite. Donc je tiens d'abord à les féliciter. On espère vous accompagner, parce que la Fondation, c'est aider aussi des gens comme vous, parce que vous nous aidez aussi à faire bien les choses. Donc on tient à vous remercier, et on voudrait vous accompagner, Inch'Allah, le plus longtemps possible, pour faire ce qu'il y a de mieux pour l'Algérie, Inch'Allah. Non, mais laisse-moi mettre là.